Mamang chahigi March tagi hoguna Kanglei Peoples Against Narcotics and Psychotropic Substance Kanglei Panas na Mayai Kabal nisagi mayokta satharakpa poster campaign gi saruk ama oina ngasi Nambol Bazar da poster campaign pangthokhre inkhalat leba angang sing mahairoi singda masagi chahi kulhumdoi Sudriba Singda Mayai Kaba Chinjak Makhal Amata Yonbiganu Pibiganu Public Place da Mayai Kaba Chinjak Churupna Chingba Amata Sizinabiganu Iram Tamasida Laiba School College ki akoiba meter chamagi manungda makhal amatagi Mayai Kaba Chinjak Yonbiganu Iram Tamasida Isai Nomai Harau Kumhai Amadi Thaudo Wathok Singda makhal amatagi Mayai Kaba Chinjak Yondana Pangthokpiyo School College Amadi Laikai Khungang Singda Laiba Club Organization Singna Mayai Kaba Chinjak ki maramda awareness program sing Pangthokpiyo amadi isa isu sembada aikhoi puna thodang lominarsi hana thaba poster sing Kanglei Panas Mayai Loishangi General Secretary Hawas Fundrei Bayum Nambol Kaithel Lukmai Chintha Lupki Secretary Y Santi Nambol Apun Banupi Lupki Executive Member L Sumila GPU VO Nambol Youth Wings ki VP Khomram Sunil amadi Kaithel Phambi sing nasaruk yatuna Nambol Bazar gi akoibada koine chatuna poster sing thet ki poster campaign aduga mailina Kanglei Panas Mayai Loishangi General Secretary Hawas Fundrei Mayum na phongdokhibada tungi yombira naha sing ngasi di noma nomagi nisagi ipakta irakna bagi chang wangkhalakliba asi aikhoi amata oina lepmina duna tungi yombira sing Kalhausi Haike Nambol Apun Manupi Luke Executive Member L Sumilana Phongdokhibada Nupi Oibi Sing Mama Oibi Singna Amato Oina lepmina duna noma nomagi nisagi nisana maram oiduna lamdamda mutpayana lerakliba asi Amatta oina lepmina duna Kalhausi Haike DPU VO Nambol Youth Wings ki VP Khonram Sunil na phongdokhibada Kanglei Panas ki meeting makhada DPU VO Nambol na Nambol gi akoibada lairiba khul singda nisagi mayokta drive amadi awareness pangthokpada lekai da lairiba club organization mara paibi amadi miyamna support tobiu haike Nauriba ngang sing khatanate leidiba akogi Manipur gi oiba adugumlaba jati kayana khundamina diba sumba mayai kaba chinjak sina chi yonsilaka na koi butora tuna mang khaba matamada iramdam Manipur mang kinabagi adugma jawraba thaurangi lalongi aduna haidiba sumba lalong asi deida akoi punamak inlaga akoi mangmina nabagi thaurang adu koi lominaroi